أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъасеб рузманалъул дарс, вагӀза нилъеца бикьизе буго кӀиго бутӀаялде. ТӀоцебесеб бутӀа нилъ жинда жанир ругеб гьабсагӀат, Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоязда хурхун, ва кӀиабилеб бутӀа тӀаде бачӀунеб бугеб цогиги нилъее кӀвар цӀикӀкӀараблъун бугеб фарз, кӀалбиччаялъул гӀидалъул сахӀалда хурхун. ТӀоцебесеб иргаялда абунани, гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоял нилъеца цо мажлисалдаги бицана гьелъул, гьал хасал къоял руго. Хасаб къагӀидаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинде цӀикӀкӀун кӀварги кьолеб букӀарал. Жибго Рамазан моцӀалъго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда гьеб гьабулеб лъикӀаб гӀамалалда аскӀо лъидасаго сахаватав вукӀанила. ХӀадисалда бицун буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазул бищун лъикӀав вукӀанила, бищун сахаватав вукӀанила بالخير, лъикӀлъиялъе. КинабгӀаги лъикӀлъи гьабиялда аскӀо эсде вахунев чи вукӀинчӀила сахаватлъиялъул рахъалъ. ГӀицӀго цохӀо садакъа гуро абулеб бугебха, кинабгӀаги лъикӀлъиялда аскӀо. Хадуги абулеб буго: «وكان أجود ما يكون في رمضان». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун кутакалда сахаватав вукӀанила Рамазан моцӀалъ. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъ доб хьвадулеб гьуриялъул мисалалда гьедигӀанги жив сахаватав гьабулеб лъикӀлъиялда аскӀо. Ай гьелъул магӀна ккола, гьуриялъул мисал бачиналъе, гьури букӀуна хехаб, хехабун хьвадулеб жоги букӀуна гьури, гьединго гьури букӀуна жиб пураб мехалъ киса-кибго гӀам гьабун щолеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъ гьеб гьуригӀанги хехаб вукӀанила гьабулеб лъикӀлъиялъе кинабгӀаги лъикӀлъи. Ва гьединго гьесул гьабулеб лъикӀаб гӀамал сундего гӀаммабги букӀанила. Цинги гьаб кӀвар цӀикӀкӀараб, гьаб кӀвар гьечӀеб абун течӀого, лъикӀабин бугебщинаб жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъ кутакалда гьабулаанила. Ва гьеб Рамазан моцӀалъул ахирисел къоязги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун сахаватавги вукӀана гьеб гьабулеб ишалда аскӀо, гьабулеб лъикӀлъиялда аскӀо. Щайгурелъул гьелъие гӀиллалъун букӀана хӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан жиб бицараб, Бухарияс бицараб хӀадис буго гьаб. Аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагас абулаанила: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان». Нужеца Лайлатул Къадриялъул сордо цӀехе, тӀалаб гьабе, Рамазан моцӀалъул ахирисел анцӀазулъ абун. Ва гьединго цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تحروا ليلة القدر في الوتر». Нужеца Лайлатул Къадри цӀехе, тӀалаб гьабе витруял цифрабазулъ, витруял рикӀкӀеназулъ ахирисел 10 къоязул. Гьеб Лайлатул Къадр жиндилъ цӀехолеб, тӀалаб гьабулеб цӀикӀкӀун букӀинзе рес бугеб заман ахирисеб 10 къо букӀиналъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъго цӀакъ кутакалда цӀакъ бахулаанила гьеб ахирисеб анцӀилъ. Гьединго хӀадисалда буго жиб нахъеги бицараб Бухарияс, аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьалъ, абулеб буго: «إذا دخل العشر الأواخر من رمضان», ахирисел Рамазаналъул 10 къоял тӀаде щвараб заманалъ, «أحيا الليل», аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца сардал чӀаго гьарулаанила. «وأيقظ أهله», жиндир агьлуги тӀаде бахъине гьабулаанила гӀибадат гьабизе, сардал чӀаго гьаризе. «وجد وشد المئزر», аварагас цӀакъги бахъулаанила ва жинца, شد المئزر абуралъул магӀна ккола, кинабго ишги жибго тун, хӀатта руччабазда аскӀов вегиги жибго тун, гъуждул гурун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоязулъ Аллагьасе гӀибадат гьабулаанила, хасго сардаз. Гьанже гьел 10 сардал нилъехъе тӀаде щун руго, диналъул вацал, элъ Цо кӀвар гьечӀого течӀого, гьес бугеб жо, бажараб жо гьабизе, яхӀ бахъизе кколел сардал руго гьел Рамазаналъул. Щайгурого, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أقامها ابتغاءها». Щив чи вугонигила жинца гьел Рамазаналъул ахирисел 10 сардал чӀаго гьарурав. «ثم وقعت له», цинги гьесие гьел сардалги щварав, жинда лъаниги лъачӀониги, гӀаламатал рихьаниги рихьичӀониги, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر». Гьесул церехун аралги тӀаде рачӀине ругелги мунагьал чурана гьесул. ХӀадис бицараб буго имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу. Гьеб кӀудияб рохел буго хӀакъикъаталда. Аварагзабазе кьунаха гьеб сифат, церехун аралги тӀаде рачӀинелги мунагьал чурарал чагӀи руго гьел. Гьеб Лайлатул Къадриги тӀалаб гьабун цӀехон, щвезе хьулалда. Жинца сардал чӀаго гьарурав чи, цинги гьеб сордоги жиндие щварав, нахъеги абулеб буго, гӀаламатал рихьа-рихьуги батӀалъи гьечӀо гъолъул. ГӀибадат гьабулевги вукӀун, къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀов щвараб заманалъ, нилъеда цебе лъураб мехалъ, доб 1000 моцӀалъул гӀибадат, гьалеха дуе Лайлатул Къадри щун букӀана абун. Гьеб жо буго кӀудияб талихӀ. Гьеб жоялда щиб жо борцунеб? Ва гьединаб эб букӀиналъ, аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги жиб бицараб имам АхӀмадицаги Насаиясги: «فيه ليلة خير من ألف شهر، من حرم خيرها فقد حرم». Гьелъулъ бугила Рамазан моцӀалъулха Лайлатул Къадри, жиб 1000 моцӀалъа хирияб. Гьелдаса махӀрумлъарав чи гьев чи вугилаха хӀакъикъаталдаги махӀрумлъарав чи абун гьедин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо пикру гьабе гьадинаб жоялъул, диналъул вацал. Цебесеб мухтар ругел, кьеда ругел ратананиги, хадур ругел ратананиги, дур гӀумруялъул чан сон бугеб, 40 сонищ бугеб? Значит, дуе 25 Рамазан щун буго. 50 сонищ бугеб гӀумруялъул, дуе 35 Рамазан щун буго. 60, 70 сон батанин дур гӀумруялъул, дуе 55 Рамазан щун буго гӀумруялда жаниб. Гьелдасан цогӀаги Рамазан моцӀалъул Лайлатул Къадри щвечӀого гьаб дунияласан чи анани, эб гурищ хӀакъикъаталда магӀнаха гъоб хӀадисалъ аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб Рамазаналъул Лайлатул Къадри жинде щвечӀев чи цо нухалъ щун гӀаги гӀумруялда жаниб. Гьев чи вугила хӀакъикъаталдаги махӀрумго хутӀарав чи. Нахъеги абулеб буго, гьалъул мурад гуро доб гӀаламатал рихьи Лайлатул Къадриялъул. Гьалъул мурад буго нилъ гӀибадатги гьабулел рукӀун, гъоб сордо щвезе хьулалда, Аллагьасда аскӀов къиямасеб къоялъ щун бати, гьеб буго нилъер бугеб мурад. Гьанже дида цо нилъехъа къалиса гӀаданалъ бицана, гъолъул ахирисел гӀумрудул кӀиго къо хутӀараб заман букӀана гъоб. Гьеб ахирисеб гӀумруд ракӀарараб мехалъ чияс гьересиги бицунаро, гьеб бицуналъул магӀнаги букӀунаро. Жив уже холев ахирисел гӀумрудул лахӀзатазулъ вугев чияс гьереси бициналъул магӀна букӀунаро. Дида гьей гӀаданалъ бицана жинда Лайлатул Къадр бихьанила лъабго нухалъ гӀумруялда жанила абун. Гъол гӀаламаталги цадахъ рихьун руго гъолда. Гьедин цӀакъ бахъанани щола гьеб, тӀалаб гьабуразда батула гьеб, диналъул вацал. Гьанже цо тӀаде жого дирго пикруги жубазе бокьун буго гьаб ахирисеб 10 къоязда хурхун, нилъеда гьоркьоб тӀибитӀун бугеб жоха. Ахирисеб 10 къоял тӀаде щвараб заман гьеб кколаха дагь-дагьккун гӀидалъе гӀагарлъулеб заман. Гьеб гӀидалъе гӀагарлъулел рукӀиналъ нилъеца киназго гӀадин цадахъ хӀаракат бахъулеб буго рокъоб ремонтал гьаризе. Ва гьелдалъун нилъ шайтӀаналъ машгъул гьарулел руго бищун хириял гӀужаздаса. Рес букӀана гъоб Рамазан бачӀинегӀангоги гьабизеги. Рес букӀана гъоб Рамазаналъул тӀоцебесеб анцӀилъ, тӀоцебесеб бащалъиялъулъги гьабизеги, гьедин букӀунаро. Ахирисел къоял, бищун хириял къоял тӀаде гӀагарлъараб заманалъ, нилъ гӀемерисел машгъуллъула гӀидалъул къоялъе хӀадурлъи гьабун рокъо ремонтал гьаризе. Руччаби машгъулал жидерго кӀал биччан къоялъул гӀидалъ букӀунеб тӀагӀамалъе, гьеб буго нилъ хӀакъикъаталда шайтӀаналъ унго-унгоги машгъул гьари, нилъее щвезе рес букӀараб гьеб кӀудияб даражаса махӀрум гьабизе гьелъ гьабулеб хӀалтӀи буго гьеб. Цадахъ гьебги гьабизе, цадахъ сардалги гӀурчӀизе бажарулеб батанани, гьеб батӀаго чиясул гьабиялда гӀайиб чӀваларо. Амма гурого къад-къад гьеб ремонталдаги машгъуллъун, къаси хӀалицаго гӀадин таравихӀги бан рокъой щвана, кьижун ккана тӀаде вахъулареб хӀалалъ, гьеб жо ккола хӀакъикъаталда нилъеца второстепенный жоялде кӀварги кьун, кӀвар цӀикӀкӀараб жо жибго тей. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее рес гӀунтӀараб къадаралдасан гьаб ахирисеб анцӀилъ Аллагьасе гӀибадатги гьабизе, сардалги рес бугеб къадаралъ чӀаго гьабизе. Цо жиндирго цинги программада рекъон нилъеца гьеб гьанибги гьабила. Ну, гьаниб гьабун кидаго жоги кколаро, жив-жив чияс рокъо-рокъоб рес бугеб жо гьабун, тӀаде доб 20 таравихӀ, цинги гӀезабун 20 ракагӀат таравихӀазул, тасбихӀалъул как бан, щиб батаниги рецӀизе ругел какал гьел рецӀун, цогидал гӀибадат гьабун, гьал сардал чӀаго гьарун нилъеца яхӀ бахъанани, хӀакъикъаталдаги нилъ Рамазан моцӀ рагӀалде щвараб мехалъ, гӀемерисев чи вигьулев, кантӀулев киниги, вигьараб мехалъ, шукру гьабилаха Аллагьасе, дихъа гьаб жо гьабун бажаранна абун.